Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai ndui keu zie 17 tingkum kum 2024. Hegî mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Indiaram kedei ge One Nation One Election hingde kai rabe lam ge, ziemmai tingnaimik pui ge Lok Sabha ge ze aibe One Nation One Election gu bill du ze pass tew gai mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai aibe One Nation One Election hingde Indiaram kedei lui ge kai ra hangge namai tingnaimik pui ge Lok Sabha gu Sansad ge ze pass ze tewdau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze mâ chî mi lume ne sa ze Indiaram kedei ge One Nation One Election gu bill ze pass tew pa ndi ze bam lei stu, wang kakedaibe tingkum kum 2034 riâ kachangbe du aibe hingde du ze teita tewdau lak ku re lei ze kacheu de lei. Pelam zane aibe hingde lungki ge ze ngkau kau tau mi, misuangga ze tâ kedibe ramme tewkeu ra hangge du lamui zai lokat gene Indiaram kedei gumbe country dibe ge ze One Nation One Election hingde lokat gene tew nsam ra hangge tewhung gu re lei ze sa lei. Jammu and Kashmir gu Chief Minister tew ze bammepeu Omar Abdullah ne Congress Partyme EVM du ze ngau gai lak ze sakeukeu sa hang hang bambe lam ge pelam gene du pa ne du sa gai de lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir gu Chief Minister Omar Abdullah ne sa ze Congress Partyme EVM du sa kansiabe ze penui ne dui lube bam gane penui sui ze hengi kedi gum ze hengi gu kane leustu penui election dui lak tibe bam ge EVM du ze sa nsia sia lei ze kacheu de lei. Congress Partyme ne EVM du ze nnum tew mak zai chirumak ze Election Commissionme du nnum tew mak lei dezai nane election du nta ta lau ze Omar Abdullah kacheubepeu ne Congress Partyme du ze dam gai de lei ze sa lei. Pelam zane Congress Partyme ze election kantabe bam ge ze election kantabe ge ze duibe bam gane EVM du du mâ du penui kuke mak gu kane leustu dui lakbe bam ge EVM du ne kesiabe hang tewtewbe ziegene Omar Abdullah kacheubepeu ne sa gai de lei. Chuna Maharashtra ge du EVM ne siabe hangge lu gai ze bambe kakge. Pradhan Mantri Surya Ghar Yojana tingkum kum kat lungkeu gene 6.85 lakh sone du kie ze solar panel du ze installation tew lu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aigumbe scheme lam gene railway station kecham kechambe 36 ge ze kedei acre, kedei kanrobe bambe bam 1.55 acre sone du kiebe bam ge ze solar panel kai gu lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe chunage railway station kecham kechambe 36 ge solar panel kai rabe ge ze North East Railwayme 93 crore 75 lakh sone du kie ze rangkâng ze invest tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe invest tew gaibe gene zai solar panel kai gaibe gene misongga ze pelap pe ge ze du ngau leu gu lei ze kacheu de lei. Iran kedei ge heleu tewchi kakesangbe kau heleu mpui ne hijab kai mak ze heleu tew ze concert ge pa ne heleu tewbe ze YouTube ge upload tew gaibe ge pa hijab kai makbe be ziegene pechu Iran kedei gu governmentme ne nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze petai ge pa heleu tewbe ge musician kau mina hangna du du arrest tew ndi de lei ze kacheu de lei. Iran kedei ge Muslimme heleume ne hijab kai mak ti zai nane penui peireige action kedibe ze lu ku lei ze cheu ze chirumak ze Iran kedei gu government ze chunage ntip kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe heleu mpui ne du concert ge ze hijab kai mak ze heleu tewbibe ziegene nîm di de lei ze kacheu de lei. Neeraj Chopra meba ranchi gene hingeu hia hiabe ge hiachi kesang zai chirumak ze Olympic ge gold medal, silver medal ngau lubepeu Neeraj Chopra gu pe gu jersey ze World Athletics Heritage Collection ge ze gut de lei ze kacheu de lei. Zai chibe jersey ze Paris ge silver medal ngau zai Tokyo Olympic ge gold medal ze dui lube kau lei ze kacheu de lei. Zai chunage pe gu jersey ze World Athletics Heritage Collection ge ze gut lu ze global ge ze lamui de lei ze kacheu de lei. France Mayotte kacheube bam ge tingkai chi kesang ze wangbe gene mina hang 14me penui keringbe ze ngga gai ti de lei ze sa lei. Namai ’nduikeu zi 17 tingkum kum 2024 hegî mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai bane, aigene lui gai ra de lei. Subscribe tew gai mak che bamme subscribe tew gai, like, comment zai share tew gai rang kem gai ze lamui lei. Haimena ze kelum de lei.